Elisha Kaweesi namuguza enju yangye. Omu Ye burungi. yaaba kuri okugikuguza okampamu sente tinyine nshonga. Banza ontereho ekinkumu nkushoboorore. Mbwenu noozimpa ryari? Iwe banza otereho ekinkumu omanye nyowe kandi kandi muzeeyi niinye waawe banza otekeho ekinkumu nkushoboorore. Teekaho ekinkumu nfune kuhandiika Kwonka tinaakucenga Banza oteekeho gye. ekinkumu Ngu zaabura, nkugambire. ngu zaabura. Eh. No, Ngu no, ngu ezi ndikwenda kukuha zaabura mbare nk'owaaguza. Eh, owaaguza. Wata kandi kaninye niwe muzeeyi. Mwana wangye Ah, to- kaninye to- niwe. togiramu No, okusaasira. No, kaninye niwe. Sente No, kaninza kuzikuha. No, no, no. Kandi niwe te- teekaho ahakuba nooza kuzibona sweetheart. Teekaho. Ninye niwe. Mm. Ninye niwe muzeeyi. Nk'obumwe kanizibura rwo. Teekaho. No, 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 no. Teekaho sweetheart. Teekaho. Teeka aha. Teekaho. Wantonyora orugaro. Aha, hati ninza kuhandiika obu wantaireho ekinkumu. Endagaano yangye neegira. Nyowe Bishansha naaguza Elijah enju yangye ei arikutuuramu. Ati naagikuguza mwana wangye. Obu wante- Taho ngu naakupangisa. No, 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 wanti obe noorya ebya busha. Eki naanyenda nyowe kyahwa. Era Bishi wanguza- ninkudoberere hoteri. No! Orye emere. Ku wagira kwija okaba otakuumanya. Oku otarikumanya ngu ebi orikurya nooza kubishashurira, nooshutama omu hoteri noorya noimuka noizimura akabunu noogyenda. Batureeteire rdc Musa ari aba RC ninzayo nimbagambira nibakubinga mwana. Hati nibwo bwire Reka bw'okushashurira ebi kunzaaniraho nyowe waariire. nkashoma. Not really. Naanye nkashoma. Otaamanyira nyowe ndi na OB wa Bishop nkashoma nawe omu kanisa reka kumanyiira nshomire. Hati ekyo kyamanyisa ki? Muzeeyi yebare kunguza. Nkwata nyimuke. Yebare kunguza wayenda ogume Nkwata, ogarukye nkwata. ninja kuguma nkwongyere. Malamu bakwongere endala baby malamu. Kasita ndikwenda kuguza akataka. Eki oine nikyo kikwemererera. Wayemererera kandi nze kukusiibura gye. Mwana wangye reka otampenda omugongo. Hoona tiinye waakubire nooheka? Yee. Ai ma, eh, mpora, Tabugye mpora. amaguru ah. Ngahinye, bashaija mwe Ruhanga wange. Otebye bukanju wajwara Manya, ai Ruhanga. Bashaija mwe nooza kunteerwa. Yee. Reeba niinye baarambyaho mpuriire. Ekirungi ninkubaasa. Ah. Bashaija mwe. Mwana we mukazengyerera. Mwana we niza kuzengyerera. Nigira kukaza. Esimu ku waateera okateera okashwa ngu pooriisi yaakukwata. Beitu ku oreeba ngu obu Fiona niiwe waagiire omuri Mbarara ahu orikwamuriza nibakumanya noogira ngu twafuna ebizibu tokukugambira? Mbwenu nyowe waabona naakweshara naakugambira ngu nandira munywani wangye ijo nshanga ahi turi obu tugaaniire reero ogumizemu n'ebyawe kandi hati Ekikuru waareeba eki naakweshara. ndikwenda kukugambira nyine amabanja gangira omu mutwe, ganza omu maraka, ganza omu kifuba. Ganza omu nyugunyu, hati gari n'omu kaara kahera. Obumwe muraba muraronda emparana shana. Eh? Muraba muraronda emparana. Gari nankahi? Hati Mutsigazi iwe kawasheka tokagira aga Haza mabanja. tobirimu iwe. Timbiri Orire. kuvuga amabanza garahi? Hati wait, abamwe muraba muraronda emparana. Hati ozokosa barare ogire ocokore ebintu byawe nyowe ni- ndiyo ninyitana n'ensi ndi hanu ndikutoba iwe wamara oije kunyanjurira amabanja. Amabanja shi o- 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 ogarire orikukora ki? Obaire orikuheera omwana fiizi? Kari n'obwe ngariire ndikuha ziguru fiisi ninga nkwombekaho enju. Haza nk'obu bwire fiizi oku oramanya oku eragambisa abantu ebihama. Mutemba Obutaikiriza ndegye. n'oburyo omuka. Nyine nyine esente za arooni zirikuhika emitwaro miriyoni ashatu. Arooni akakuguza esente? Anti bakuguza Arooni esente noramanyisa ogu kuzigarurayo. owakamukuza? Ezo ezi barikweguza nk'omu banka ti esente za Eh, Arooni. Rooni, Rooni, aho nagira ngu ni Arooni. Nekoma Eh. ryahi? Rooni nekoma ryari egi? Eh, kahayoreka haruguru. Nekoma ryari terahurireho tibarikwenda kuguza ekizimbe kyawe. Okasinga ki? Mm. Kashi tibagitwara? Nyowe tinyine esente. Nyowe kenyine nyine ebizibu bindi omu maraka. Mutemba ndegye oku orikugongyerera aha radiyo. Hati shi kiramanyisa Omurango ki eki? tindikuhurira. Kiramanyisa ki eki? Ndi omukozi manya. Ndi omukozi wahurira? Iwe, Eh. ogu omushana Hati kankubuuze. Washanga ndikukora omu rutookye nk'oru oku rurikureebeka gye Eh. kugira ngu ni rurungi rurimu ebitookye bingi orateekyereza ngu ndi Hati mu- si bwe nkimanyisa. n- n- nyine esente nka mukama Nkimanyisa warwo. bwe. Mbwenu Mutemba we. ndegye Bwe- ndi borekire. omunyabuzaare waawe nkaba shwento yaawe yaasigaireho nooyenda ngu Shwento mfe yangye nyimuke nyowe? iwe onyambire ki kuba shwento Bwe yangye? nkimanyisa ngu ebizibu byona abikirize. Eh, hati Orikuza aha ishomero waakwire omukyeka no- t'omukazi owangye? Looni okagitunga ota? N'ekya bwaki barikwenda kuguza n'enju? Tukuhe amagezi aka naanye nyine puraani y'esente nyowe. By the way ogu ni munywani wangye kandi eky'akasente mbwenu we. Kandi omu by'esente pe. Hati nibagira ngu omushaija Ati ganda omu kanwa ka mutaahi ka mutaahi ka mutaahi we. Yes. Kandi obwengye Ka turye amagezi abashaija tigaba g'omwe. Aho reka nyirira. Yes. Mbwenu mwana we ngyenda nyetunika aha kaishiki karikupangisa owangye. Omu nju ezaawe? Yee! Ehe. Kati mbwenu buri kwija okanyakuraho Aha. noija kushashura. Nyowe timanya N'emyaka yaawe? Nyowe manya ngu obumwe niinyija kwija ngire ki? Oshashure. Na waamureeba kandi mutemba kankugambire oriya mwana niwe waamureeba noogira oti kankyame. Nyowe tinyine mururu gw'ensi n'obu waakugizire ku. Hati Reka nkyabagambira. Aha. Hati enjayo omurundi gw'okubanza ezo nangwa nshashura nkaba ninshashura kakati. Manya iwe reka kuteera engaro Orekye. tokabaga mugiga. Aka kade Manya noomanyisa ki? esente miliyoni. 100,000. Ogundi nguma ningyera y'eibanja nti iwe tonyeza ninza kuzikuha. Okiza okiza hati ekizayo eba miliyoni. Manya nikakafuna hati ku twahikize rwagati mbwenu ahabw'okuguma ninzayo ntarikushashura zibe ziba 30,000,000. Manya nkazayo emirundi mingi nkaguma ninzayo. Agira ati mbwenu zoona 30,000,000 ati reeta ekinkumu osayininge aho nooza kuzinshashura. Aho timba mubi ntaho kye. Ekinkumu. Naanye manya nti hati yaaza kugamba manya akankwataho naamubanja esente manya ngu aho nimusinga kuza kushoma omu ndagaano abaire nansayiningisa ngu nyowe ngu akagura ekizimbe kyangye. Kwonka otashomireho hurira oburanda bwa Naanye kanwa. nkamwesiga manya ku yaataho ndamukwasize abaabaire bariho. Nyowe nkampwera bagira ngu enaku nizishanga abashaija kwonka nizishanga abakazi. Okashanga omushaija nyine eka akari aho akaba mbwenu akaba obucumbagiza amaka. Kasoori! Kasoori! Ah niiwe nooyetaba nka sho ndeetera ejambiya egyo. Ndeetera ejambiya egyo. Mbwenu eriizooba turaarya ki? N'ebihimba bibazireho nintubyara. Kasoori, niinyenda kukugambira ebigambo ebi. Nka nyoko, obundi noobaasa obutabona nyokoromi yaawe nanga sho yaawe ahakuba sho waawe we nkamusiibura obu naagira ngu twasiiba okutongana. Ebi byawe ataaki yaawe yaaba ni taaki ya simu tinkubyenda kubihurira. Niinyenda kukugambira otariba omushaija arikubonabonesa omukazi. Waabonabonesa omukazi waawe noita emigisha y'eka. Kwonka taata akanooma ngu mbe naamugambire ngu akuruge yaayagaruka akakukwataho ngambira ati ningutwara ninkaraza nyoko. Hati hoona waanyamba nootanyamba byona mbwenu mwana wangye ka hariho ebindi ebirikuba nibyenda kuyambibwa bitari by'abaana. Reeba eki tokiisigiize omu magara g'eka yangye. Maama akaza kuzaana nyowe. Oba ozaana oba tozaana ahakuba nimpa niiwe. Ogwo omwana akanga yaguma akawugye. Irooko. Hati omushaija mukuru nk'ogu akanza kuzaana. Stivo noraara ota? Stivo noraara ota? Akazaara empugye bambe. Aa twaza kugamba bingi ahakuba byona empugye ziri Ndi aho bambe nigahi? Tinyine ebikubaasa kukugambira. Mbwenu shi kugire ngu ni gangahi agu orikuza nombuuza ago? Iwe otaba ori ow'ebizibu. Nkatamwa mbwenu nk'okugira kwonka tihaine eki Kwonka ndakikora. obu ogira ebizibu bwona tohururuka. Aha tinshemereire kuba nimpururuka ku na Ruhanga akakireeba ku nimpururuka abantu ku nibashoma embeera yangye. Mbwenu Madina, nyine amakuru gu naakureetera. Ti marungi kandi ti mabi. Mbwenu ngagambe nainga ngareke? Ngagambe nainga ngareke? Kiri ahariiwe. Ti marungi kandi ti mabi. Hati aga agari rwagati agataine ei garikuza agataine siteegi Kiri ahariiwe. ahabw'eki nyowe nimbaasa kugira ngu nkugire ngu gareete nainga gareke. Nkyature. Yatura ekyakureeta kiteereho oba obaruke amatama oba obaruke eibondo kihwe. Madina reka nkireke. Nimbaasa kukigamba kireete obuzibu aha. Nyowe nibanyeta nkabigumira. Ogwo omupangisa wanyu araija. Omupangisa owaitu owa buriijo nimumanya. Akaba nyowe kindumire nagira nti tinkubaasa kuhunamira ekintu kyakumaraho eka. Enju agitwire ati mbwenu omu bugufu akagura enju yaanyu. Mbwenu aha sente ezi waariireho. Kwonka Steve, omushaija ayemerere akwate omupangisa ou twizire kupangisa, Amuguze enju. Naki Kandi wagiha aha sente nkahe? wariireho. Wagiha Hati nkahe? mbuuza oti akagimuguza ata? Akagimuguza ata? Hey. Haza huumura nkuyambe. Hati niinyenda egyo eshaaha. Okukakasa gye amakuru agu orikye kukyamuka. Otari omukazi arikukyamuka. Banza okyondooze. Nimbaasa kwija nkuhe amakuru nk'aga ndikukubiha. Ndikwenda kubateerana. Hati okukyondooza gye, enamba y'ogu omukinzire nta? Ogiine. Niinyenda tumuteerere tumutege. Ddala ddala n'amazima enju agiguzire nainga abe mubabi. Ndahusya bambi ku oraabe ogiine. Mbwenu waaba ogiine teera ndeebe mpurire ekigambo kikuruga omu mwishiki ogwo. Batebeekana omanye ngu byo byacweka kwonka obu byacweka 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 bita? Mbwenu amazima mashaasha akora ekintu kikushusha nk'ekyo ky'enziro. Kwonka egyo erigyenda manya tinkumukyenga. Nindeeba esimu neeraba mutakagikwasire. Steve nandaki? Yes Steve. Okamburaho abantu kumukuterera mwebwa abatayi banyu. Hati nyowe nkakwebwa nti. Hey, gampe gye gampe gye. Nyowe ndi akaana k'embaata nkaija mbarira nkeereeta niinyeta kurira. Ninkimanya. Nshanga y'ekigurusi kya landlord kyangye. Kya landlord kyawe? Aha. Twagwa omu diiru, sente zaakirema ishashura naatwara enju. Tinkuza kukutebeza ni diiru ki kwonka omanye ngu nkagwa omu diiru enju naagitwarira aha looni. Hati enju oine obuhandiikye? Obwengye n'obwa Kaweesi na Saada. Naakugira ngu nyine obuhandiikye na n'ekinkumu takumanya kuhandiika naataho ekinkumu. Nyowe tinyine eki ntiine omu buhandiikye kwiha twatandikire na hati. Enju n'eyangye Alaisha Kaweesi. Ai ai kwonka webare kugira amagezi webare ku tindanywanira ekifeera. Yes. Yes. Na kureti kureti nk'ishatu za soda Kingaho. tukazaguza mbwenu tukakuzaguza tukataaha enju. Hati na wayenda oreete esoda yonka embuzi nyowe tinkiri w'okushonderera. Kare bambi webare Steven. Huumura haza huumura. Ayiiya ija ekikuru tujaguze turye. Nyowe Ruhanga akampa gye, akampa byona, akampa okugumira, akampa ki, kwonka reka ntegyeze ogwo mushaija. Hoona nangwa hoona shi ka tiine simu. Obwo akanyibira n'esimu, yaagitwara yaagiguza. Huumura. Eh? Eby'ensi n'eitaka. Hati Noza mbwenu kukora hati ekizimbe ekindi. nk'eshaaha nimwihayo Ruhanga wange. Ekisiga Hoona naakushabiraho. Mukama tonkora. Mankajuna. Kwonka shi Kankushabire. Mukama Taata omunyambabazi omunyarukundo, kwasa omukazi ogu puresha ezamuteera, abaase kutebeekana, enju ebizimbe nibyombekwa ebigaka bihwaho. Ruhanga akagira ati Mukama akampa, mbwenu yanya atanyihireho, eiziina rya Ruhanga risiimwe. Mbwenu omukwase ekizimbe ku yakihairwe, hati kimuhirweho, atebeekane Ruhanga naija kumuha ekindi, ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Amiina bambe. Kwonka Ruhanga wangye, nabura wabishaba byona tinabihurira. Omutima gwazamu ebindi. Gwazamu ensazi! Ogwo omushaija mbwenu nka hati ari nangwa tagisha hoona mukama we mukama reeba anshabire esaara egi nangwa tizireeta nka hati mbwenu masansa mbwenu nkaakora ki? Nkwite tinkubaasa kukwita ahakuba naakwita ninkufeerwa nkukorere ki mashansha tihaine eki baraatware tihariho omukono gwangye ak'akaishiki ku kagambe busha Naakahurira, mbwenu shi mazima akakaishiki aka nikantura ki? Kakaija nikeeba, niinyenda enju, ahabw'okuba ku ndugire manya bambingire. Mbwenu kakaija kaija kwaya ebyangye, kaaya omushaija, kaaya n'enju? Tinkubaasa kukiikiriza. Reka ntaahe, reka ngyende. Aha tsigara, reeba agara, niinyita omuntu, niinyita omuntu, niinyita omuntu eriizooba. Nyowe ku ndizireeta mazima omushaija ogu, kabiisha we kantakwija. Ninakasitamire aha. Kanta kumureeba. Kuri nizimureeta akandeeba. Niiwe? Niiwe. Gira onteereho amaizi. Niiwe. Nyine senyika Niiwe. nyingi. Niiwe. Nyenda ogambe ebigambo ebi. Ogigurize, togigurize. Enki ei orikugira ngu ngigurize? Ninkubuuza kigambe nookimanya eki okozire. Esimu ngiine bashamwe nshana ngiine. Ninkubuuza esimu. Tokugamba gamba ebitarimu. Ninye ninkubuuza ekikwatagaine n'enju yaitu. Okakwata omupangisa. Okamuhindura ayize kurya ebyangye byona akabyaya akakwaya. Timugurize bashamwe timugurize. Niinyenda esente z'ou ngurize. Reka nyowe nshutame mbigambe. Nana endagaano ningyenda. Tugamba endagaano kuza kungamba endagaano. Nakugira ngu Enju eriizooba nyowe nyowe ndi tingigurize omutwa. bashamwe. Shana niiwe ogigurize. Mushaija we, noogira ngu ndi omushema? Noogira ngu ndi Reero omushema? ningira nyowe niinywe omushema. Omukazi Tandika na- niinywe otuura namuhurira noogira ngu ndi kurungi aha simu. omushema. Omukazi muhurire kurungi aha simu. Ngu ngwenki? Ankore Actors yaaba nekukibwaho Karaso Usafi Drink.